Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasa ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Si kakadinday ta, layo? Si mangpet kakadin manipod abroad? Siyempre, friend. Oy no, ita lang ang nagkita ta, itilasod tinaundaya panawan. Oy, mapantaman mo't iti may sa Aristobar. Ijay balaylangan ti papananta. Tagkasangay ti anak ko ani Eden. Oy, magpaikan ka, taadan pamilyam. Ay, awan mo't ngamin mga asawa kanyak. Anya? Anyaya ti kayat mga asawa, lalaki wano babae? Oy, siyempre ti lalaki. Oy, babae ak nga ron. Anya babae? Balaki ata iso. Anya? Sika talaga. Ay, saan mo man nadadaalan ti aldaw ko? Oh, ada ka mat gayam man, darling. Ada mat gayam ka duwam? Sino ka di? Ay na, di na ka din mabigbig. Gaputan nagpintasak, Grace. Kurak-lakot no asino, babae, itayan. Loko. Why, loka. Di nakman awagan iti loko. Ay, agpada tala ang aloka-loka. Sana ka loka-loka. Ala, umay kayo kitin. Tay-tay pa yung nakasagana ti lamisaan. Kunak no asino itayan ti inyawag ni Eddie asa nga ili. Siyempre, awan sa bali. No ti Miss Universe. Miss Universe? Oh? Saan ka di Miss Gay? Ay, di ka man. Ala, intayo gid din sumango ijalamisaan ako nam. Ta sigurado ang naimas ti makan. Ta naimas ti lutom kas may sa a chef. Mapan ka din ay business firm mo, darling? Yes, darling. Ada umay makitransak kanyak, may papaniti negosyo. Okay. Umayak to ayan mo. Ta umayak mangyag iti lunch mo. Siya kunti umay iti restaurant mo, kalpasan ti panagsarita mi iti negosyante akasarita kita. Okay. Orayan kanto nga ro di restaurant. Tagid dan taamangan. Yes, darling. I love you. I love you too, darling. Sapay ko tagnanayon ti kinapudno ta iti tunggal maysa. When mat ikarik. Jak to agaramid iti anyaman ama kapasakit iti riknam. Kasta akmat, darling. Agnanayon ti ragsak ken panagayat ta iti tunggal maysa. Ay, Loka. Nakita nga danapan alalaki iti dagos mo. Hindi mo ko na boyfriend mo na dyan. Masurunak ija tao. Adamat kayam ka no asawa na. Si kay tatilugi, ta pinadagas mo iti dagos mo. Masigurado nga impay mo ti amin mo kinkwana. Dayta nga ron ti pakasuro na. Amok ko mga da asawa na. Saan ko pinatulan? Iso amade, ti kanayon nga agapura. Agtanang kamot sagpaminsan God, sika. Kumusta kayo mat iti girlfriend mo? Nag-break kami. Kwarta lang ti pagkitkitaan na kanya. Taapay akwarta kapag kitkita na ako na. Ure saan pa yan nadanon ti sweldo tayo? Agpagpagata nga ni tagkakanat. Intun saan ko ang may gatangan? Agpasugnod. Maragsakan akman taham makitak ti kinaragsak yu ni Eddie. Saan akaslay ti kabsat mo, akanayon ti apada iti asawa na. Ay ayatak unay ti asawak, mami. Pagserbyak ti asawak, tanadungo kada kami nga agina. Itod na pa'y amin na masapul mi. Kasanubat ti sapul mo iti restaurant, iha. Mayat latamat, mami. Imbaga na nga idulin ko kano ti masapsapulak. Iso nga idip-depositok mo't amin iti bangko. Nasingpat at talaga ti asawa ba? Awan ba ko nakenkwana? Saan na naibot kada kayo nga agina? Sapay ko mata saan tong agbalbali yung mami. Nulakat marikna na ti panagayat mo kankwana. Sigurado adi na kanto isukat. Panagkunak katar-aramidat mo't amin, mami. Adangamin dagiti lalaki asana mapnag. Agbirok na pailaang iti sa bali. Jaklakit ti ipalubo sa mapasamak dayta, mami. Ibaga talaangan, ano ngay, adan to pa kailawanan na.
Anya ti aramidem. No aramidan na dayta kanyak. Jak lakit di mapakawan, mami. Mapan, iti pakailaw-anan na. At dagayam restobar iti asidag. Ay no, nagwapo tinakitak a waiter ijoy. Apay kumano gwapo. Gwapo ka kumamit no saan ka akasta. Ay, kaduan nakman, kalpasan ti opisina, tamapan ta ijoy. Di mo ko na ngayon kaag-display di restobar. Ay, si Kamat. Itala nga agpakadwaat ken ka, di na pa'y kadwaan. Alaman lang ngayon. Kaduan ka, tapno di mo mat ko na. Uy, ay nakasta tinapud no agayam. Kadua ka na yun, iti tiyempo, tirigat kan ginawa. Unay ka tarigat kan ginawan. Apay agasawa ta. Uy, urean niya ditan basta kaduan nak amapan ijeres to bar, tapno makitak ti gwapo at crush ko. Saan ka di aday ta lalaki? Kat iso ti akin kuko iti business firm iti asidag ti resto bar. Italangay may dito eh. Kung nga paiso, big time lakit di ta. Masapol ang masukit ko day tabak na. Asan ako ma? Adda ka nun asawa na. Ore agbalinak lang akabit. Basta may rano da, iti kinabak nang na. Intan Serbia nida. Sa pa'y kastaw na yung matipanangkita kanyak ti bakla kaduana. Pagbalinan ta ida a sugar daddy. Sa bagay, mayat na ita anak panuwi mo. Mabanak iti ayan ti lalaki, tas ikamat jay bakla. Ariglado, Sara. Sige, kasit gantay dan. Maring adda magunod ta pagsayaatan kadakwada. Hello, beauty. Anya turderyo? Ikanakman iti Black Label Canadian Whiskey. Ay, awan kasta rito Miss Beauty. Uy, Mr. Macho Boy. Anya nga ron ti adda dito ikan na kami iti amom amayan. Okay, sikat ti matungpal. Inak mangalay ti kanginaan nga arak mi dito. Sakbay amapan ko. Mabalin ka di ama-amuan tinagan mo. Siyak ni Adrian. Uy, Adrian. Ay na, nagwapon anagan. Ay na, kasmatlaang iti akinagan. Kuwagaya. Awagan nak kumalay iti layon. Agayam tanwan. Ariglado, Leo. Anya ka diti order you, sir? Ha? Dahito'y kaduak ti agurder. Ta jak amuno anya ti kayat na. Insurot na klaeng dito eh. Kasta ka di, sir. Nitsak agkamali. Da kayo ti akin kuko iti business firm, iti asidan. Ha? Kasano nga mo? Ita ka lang matanak kita. Isumat ti sasawan dagiti kakadwak dito sir. Di nakbakit kita tadi ka mat umay dito Ngam siyak. Adat ilalabas ko di tapasdek yun. Saan tala siguro ang nagrana itiruar ti pasdek. Iso adi ka nakit-kita. Saan ka na yun adi taas ti pasdek yun ti pagpagnaak, sir? Matlagayam. Saan ta ka di pa nga gawid, Leo? Nagbit kamat anauman, Eddie. Kayat ko pa'y ti aginom. Ngam na bartakan. Agawid tan. Saan ka ding addain iti asidig amabalin a pagdagusan? Anda mga Leo. Kukuamat lang takin ko pa iti resto bar. Mabaling kaya tulungan. Ama pa niti maysa karay iti maabangan na kwarto. Ay, alaman nga rod. Ay, diyak kaya ti agmaneho na bartek. At takot siya Oy, ada iti parking lot. Kaya't mo asawan. Umiyan ka pa'y kadag iti may sa akwarto itiin, Leo? Ay, nagayam. Diyak kabaalan nga agmaneho no nabartek ka. Sa bagay, amangan no madisgrasya ka pa'y. Itamang payakas ti payod mo, darling. Nagsangar ka. Inawis nak ni Leo. Napan kami di resto bar. Saan samat anasaya at impluensya ni Leo kan ka?
Saan ka mo tasigo da papa ni resto bar? Pinagusto ka lang mati awis na, darling. Di kagdanag. Saan ko apagbalinan na bisyo? Awan tinasayat nga itdanti ka na yun nga ipapan iti resto bar. Saan mo ka na yun, darling? Sapay ko ma, darling. Saan ko mapay ang maulit day nga ipapan nyo iti resto bar? Sigod kat masapsapan ni daddy mga agaw awid. Idi la malumaan na ladaw. Ha? Sipsiputan nyo ni Daddy, auntie? Saan magkit di? Ngam basta malum, kat makitak tilugan na alumabas dito'y ayan ko. Ngam idi kalman, rabiin anapalabas ko tilugan na. Dinamagyo ko maka ni Daddy, auntie. Saan kumat ngamin nga ammo no apay? Ah? Ay nalipatan mo ti dinamag ko basang. Mas daawak lang amin. Gumatangak iti soft drink kan tinapay, auntie. Sige basang, mabiit lang ha, tamangala ah. Nagapwap ka di iha. Itay pa nga awan ka. Napanang dita store, mami. Dinamag ni Auntie Olive. No apay ka no analadaw asimbangpat ni Daddy, rabi Anya? Apay dinamag na dayta. Sipsiputan na ka din ni dadim? Dayta timbagakan ko na, mami. Dinamag ko. No sipsiputan na ni Daddy. Kat, anya tinsungbat na. Lipatag ka nun ti saludsod na, mami. Ay, unay kat dagiti tattao nga usyoseron aya. Apay nga min, analadaw ni Daddy idirabi mami. Adala na panandakin ni Leo agayam na anak. Sige na ron, tamapanak mo taniten ti trabaho. Manipod na napasamak kada kami kani Jack. Saan nga pagpakita kanya? No saan nga agpakita, bayamon. Nagado lalaki tita. Kuma, amangan no agbunga tinaramid na kanya. Para sa mabaniitan ni Sir Eddie. Sigurado nga agnamay ka iti sidong na. Ada samat asawa na. Ore adda ah. Saan ka mata mapanigi-balay da? Agyan kayo mo iti sa balay-balay. Kayat mo asawan. Ore may saak akabit. Ado mo tikasta, saan ka ni? Sa bagay. Sapay amang ano agbunga tinaramid kanyak ni Jack. Ikagumaan ta apag tinagan na iti agayam. Anya ti kayat mo asawan? Asino nga gayam? Da Sir Eddie kan Leo. Amom, iti nabartik ni Leo. Inarumnak ka. Kayat mo matday dya abakla? Agpada kayo alalaki. Ore man, kat amom, may sagayam abalik bayan. Ngam dandani ka ron sumrek kas nurse iti may nga ospital iti syudad. Anya? Nurse gayam ti loko abakla? Saan ka di nga itajay ko na mapanang rugi mi di ospital? Wen, bro. Hangam inton sana para rabi iti shift ko. Intaman manan ni Jerry's Tobar. Ngem, saan nga iti malem? Ang mga numaladawa ka sumangpet. Kat masayer tirik na ni Grace. Okay. Mga ramit na nga ron iti schedule ta. Kada Sabado iti bigat. Mapantay Jerry's Tobar. Agawid takal pasan ti pangal daw. Masapa kamutten nga agawid iti malam. O sige. Sabado inton bigat. Mabalin ko lata abilinan ti may sakadag iti talkak iti opisina. Okay. Fix schedule ta dayta. Makirelyebo akmat iti kadwak to a nurse para iti aldaw ti Sabado. Saan siguro mat nga agriri ni Grace? Ta sa anak amala daw nga agawid. Dimit ka aruba mi ani Eddie ti umunag iti resto ba? Adda kadwa na anak katalikod a babae. Katidok ti buok na. Ha? Nagkibindangay munag. Ay, jakmat mabalin ti umunag dita. Taamangan no makita nak ni Eddie. Kat agata pa sipsiputak. Ay, anya nga tatiramidak. Asino nga ta tinakatalikod nga ati dog ti buok na? Ay,
Idanon ko nga tadaytoy kin ni Grace. Aramidan ta ka din, tinagtulagan ta nga aramidan, kadagiti duha. Aguray tapay mo't agpamarang taan na sayaan tapno di da dumlaw. Sa bagay, jay ko nada iti Tagalog nga, unti-unti, dahan-dahan. No makarelasyon ko rin tabakla. Andan para bayan iti abang. Kaya napay sugar daddy ko. Apay a sugar daddy. Sugar mommy, ah? Apay ko mga sugar mami kat lalaki mo't di bakla. Isunton ti bang bayan iti abang ti paggigyan nakakwarto. Nalakit di kayat nakmet ni Eddie. Ibagak kan kwa na, nga agikatakmet dito eh. Ta ipamaysak ti mga sikaso kan kwa na. Ikagumaan nga artapan ti asawa na. Tapos kanton ti kayat na ka din na. Agbaligi nga ta, ti plano da Adrian kan Sara. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Napintas ka man, ngam apay ang naglaad ti anak mo, ani Amira. Pati ka di si ka nga ikit na, kat babalawang mo ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kalugaran tayo, kat katawaan da. Ado, timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akin ay kayap nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tamakaagas mat. Kay kayat nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguyuyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay mat akas jay ti kinalaad na. Nangisi ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kasla bakas. Bakas samot tinaginawam iti daydi a tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na, anak ko lapta. Apay adi kay paylaag na adwa ijay kaslabalay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen kumaa, no kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok ngamin unay ijay bantay. Nalakoy ka di amin ngayon luto takan kanan, ina. Wen anak, Numabalin la ko ma, ngay jay tan bantay nga agnaad, ina. nalamin ijay anak, sabay sa, dito'y tayan ti trabaho. Agluto, ken aglako iti kankanen. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanen. Pasensya kayon, no di kayo matulungan nga agisursur iti kankanen, ina. Amo yung mati makagapo. Maawatan ka, anak ko. Adun sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung timpagangok akas tsa, ken inlutok ang mabalin na pagagas. Imbaglakit din, tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a pagagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rudon ti aglako ka dagiti agas, ta epektibong at. Adun tinakapadas, anak ko. Malidayanak laan. Tano makita dagiti tattao. Kaslakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da.
Saan mo idan nga ikaskaso, anak ko? Patpatgan ka, uray kagura da kadagiti tattao. Adaak ditoy amang ipatpatagkan ka, Amira. Anya ka di tinanggag ko, asi ka kano ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, ti mangibaga iti pudno, inakadayang. Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang matiti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kas labakas. Sapay, gusing. Di mo ka ti ammo. Ano ka no tumangad iti nga to ti mauy-uyaw, sa agkid daw iti namarswa, kat mapatgan. Tanya ko matikid dawan na. Amaikat ko mati kas labakas apasat tirupa na. Tapno agsilpo ti gusing na. Iso nga adu ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Narigat ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem adu ti padak amarayaw. No makita mi ti kasasaad tinalaad. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay ko maasahan, ina. Anak-nak ti may sa adayang. Saan ka di nga idiadapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla. Ngabita, saan mo na maaramid? Taim mo nan iti sidong tinamarswa. Saan ka kadi amapan iti ayan ti proyekto, mahamor anak? Adda binilin ko amapan mangkita ama kasultan. Mapanag aganot, tay pasidak ka nagiti trabahador. Di mo lat maikat ti pagasmam nga ganop. Naragsak ngamin nagiti tao apang tenak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagturong nga ayop iya kabakiran, iti masakopan tayo. Idi nauram ti karuba nga isla. Imbag, tadabasit abantay ana magkamang iti islada kan ti isla tayo. Adda nagnaan nagiti ugsa ken bala nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo ka din ijay nga isla, ama? Jay dato idi tim imbay. No adda maangay nga okasyon kan meeting. Umay ditoy dagiti agduduma adato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Panahan nyo! Saan, apo? Tidak ko madangran. Ti kunada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga adda ka dito'y patad. Ubing tayo pa, idi. Katkasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagang pay laeng. Nusak ti sika, aglemeng ako iti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam, kat adda pa'y rabis mo. Dita kayo man lang. Hoy! Saan kan ngagpakpakita pa dito kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakas akadwa mi jay. Apay ngagsangsangit ka asimangpan. Ammom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pay laijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan kay ijay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang kadagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pay lang amin ti kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka amapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko.
ket agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot dagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti pa nag-eksperimento. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo, ket dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti kaaruba tayo, ket nabilag mo't. Manipod na kiseminarak, may papaniti pa nagaramat kadagiti makaaga sa mulmula. Isunti nang ipayak iti oras ko. Huwan nga rod, kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay taraken ko arabit iti bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo? Agkukurot da, kan nabara ti bagida. Ket edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mayat, kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaan ka dagiti ado a libro abasbasaam. Ada pa yun, rabit kas kada marabutit, apang ipadasam ka dagita apartwat mo. Nakarubot ka mo't, ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manan. Da kayo pala timang kita kadagiti trabahador ko. Ta inak aganop iti sidaan tayo. Sigurado ang maragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo. Madingamin ti bagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan ti taukan ka, ading ko. Nalaing ka aman nakigubat. Nalaing ka pa'y amang nganop. Imbag ta adu ti maanopan asagot ti namarswa kada tayo. Ngam no apay nga adda nanguram iti kabangiba nga isla. Awan kanumat ti suspetsada. Tarabi napasamak ti uram. Sayang nagiti babasit akay kayo ana iraman. Sigama ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka ditilaad akabagyam? Diyak mo, no napanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, anairaman uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan imbaga kakasta. Dinamag kulaeng no saan anairaman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan anairaman. Taad day ti tuktok ti kayo ti umok na. Treehouse kano day jay. Nagasat pa'y nga rod, ti kabagya mabakes. Amuyo ka di, no sa dino abanda ti ayan ti umok na. Saanak matabakes, tapno mapanak ijay bantay. Saan ka di nairaman anapuuran dagiti ado amulam ang makaagas abulong, anak ko? Saan ana sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalosan, ina. Agyaman ak iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabali na nahiraman, ina. Nasayaat nga rod ta saan anasamag. Nagrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat diti dakas ti panagpampanunot na ananguram iti bantay. Imbaglakit din, tada ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wan nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalanat ti daduma amulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Dinamag kanyak ni Malik. No saan ka no anairaman ti umok mo anauram? Saan nga ta adayjay adakas amalik tinanguram? Oh, apay anaikulang ka itimbaga. Awan, ikit. Adala na lagip ko. An-anuam dagiti nagado akaslat yaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan ano dito'y balay dagita? Nagadungarod asali dito'y balay. Inton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at tsaa makaagas. Malik, apay di karumwar di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabara ti bagik ina.
Maulawak pay. Nadamag ko nga ado ti makaagas a bulbulong dito'y masakupan tayo. Ado kanon ti nakapadas. Mamati kayo kadi, ti agas na dyan alahad, ina. Ag dinamag nga ado kano ti nakapadas. Nangruna dagiti adda allergy na iti agas a magatang iti butika. Diyay inaramid na atyaa ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan nyo, ina. Awan metdakas na, no padasem ti bulbulong, tada diferensya ti kidnim. Hun gaya man niya. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met dayang Rio. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gorigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung ka di nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano tinakapadas kat mayhat. Mabalin ka di, nga idiliberan nak dito'y balay. Uwan dayang Rio. Saan ko mabalin apagkadkadan ti kiddaw yo? Agyaman hak no kasta. Urayak ti umay mo idiliber. Pinayabanak ni dayang Rio. Masakit ka no ni Malik, kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw amalik, ina. Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong. Adda ngamin diferensya ti kidney ni Malik. Maiparit a basta agaramat latan iti agas. Nang runa ka no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko. Awan pulos madi nga itdan na. Natural amin ti ramen na. Awan pa'y na aramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya kumati mangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaanupam. Kat imbaklay mo idaan dua. Pakibagam ka nagiti kakadwa ta umaydan. Iluto dan na gito eh. Maragsakan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y aginanabasit. Nabanugak anangawit iti ugsaken kalding. Wala ading ko. Ayaban kanton. No nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto? Adada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbaga kadakwada? Rimwar ka maten iti kwarto, Malik. Mayat ka din ti riknam. Naimbagan ka ka din. Wan, ina. Mabalin man ang tirumwar. Saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito'y lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon da nga uyawan ni Amira, gapu iti itsura na. Katap no makaliklik iti pananguyaw da kankwana, kanayon ti ipapan na ijay bantay. Tapno agmula kadag iti makagas amulmula. Iti sabali nga isla,
Nasingpat kan naanos ti mangganop ani Amor, nga anak ti Sultan. Iti maysa nga aldaw ang nagsakit ni Malik. Nagpa-deliver ti inana kadagiti bulong ang makaagas amula ni Amira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Malik, saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo. Nang runa kat adda kanu epidemya dito lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta nga aramid matlaang tinalaad? Tapno ado ti aggatang iti agas na abulbulong? Kasano ko nga iso tinamataod iti epidemya? Anya nga iti mo tayo, ina. Aglaklako iti bulbulong amula na. Saan mo tanangin na ti tsaa nga agas na? Kan maysa, naimbagan ka mo. Nairanran na lang, guys eh. Talagakit di ama imbaganak. Rumbeng kung mga giyaman ka, tanaimbagan. Saan ka tatila ibagbagam? Angam ina, kasanon no pudno ti ibagbaga? Madi ti managatap launay. Inyag pa'y nga rod ni Mia nga inana, tinakaagas ken ka abulong. Iso adi mo kuma, uyawan. Adda naawat ko a report. Ado kano ti aggurigur iti masakupan, kan iti kabangibang nga isla. Dayta nga rod ti maiwarwara sa damag. Madaydayaw a Sultan. Adda na kay baga. Adda iti naggurigur iti kabangibang nga isla. Kat nagasan kanulaang ti bulbulong ti may saan nalaad a herbalis. Mayat no agurder tayo iti dayta herbalis. Para kadag iti agurigor iti masakupan. Madaydayaw. Ala, mangibaunak iti mapangumatang iti agas dayta a herbalis. Iti kabangibang kanu nga isla. Madaydayaw. O sige, mangpili ka kadag iti lalaki akadwaem a mapangumatang iti nasao nga agas ti herbalis. Nana, nadamag mi. Dito'y kanu ti balay ti herbalis nga adala ko na makaagas sa bulbulong. Anak ko ti herbalis, basang. Ngamawan dito'y, taada ijayan ti mulmula na makaagas. Kaya tiyo hasawon. Ado talaga ti mula na makaagas, nana. Wen, balasang ko. Iso ti trabaho na. Agmula ken mangipreserba kadag iti bulbulong asaan nga agaramat iti anyaman a preservative. Mayat no kasta. Idanon ko day taadamag kan ni madaydayaw a Sultan. Sige, gumatang kami iti ado. Ado ngamin ti makasapol, iti dakkel nga isla. Lambungan nyo laang akas tsa adagita. Iso ti inuman ti asino man nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagito'y abulbulong. Adda kano pa ipang immune system, araman dagito'y, tapno pumigsada gusti tao. Ne, nasaya at ano kasta? Ado nga rod ati istakyo no kasta. Sige, gatangan mi, katagsubli kamin tumanan. Naimbag ta simmangpet kan anak ko. Ado ti ginatang ti tao ni Sultan at siya. Imbag man, tanakadanon pa'y dito'y dagiti tao ti madaydayaw a Sultan, ina. Mas dawak nga rod anak ko. Adda kano nakadamagan da amayat ti tsaam. Oh, adto'y ti imbayat da. Ha? Adu ka di ti ginatang da, ina? Adu matday ta kwarta? Wen anak, basit laang ang tinabati. Agsublidan to kanumanen numayat ti resulta ti tsaa. Masapul nga rudmanan nga agapitak iti adu abulong ngay pagangok. Ala, umay ka nga rod, tulungan ka. Tapno adu ti magatang da inton agsublidan tumanen. Dagito'y dagiti nagatang mi at tsaa a makaagas. Madaydayaw a Sultan. Ala, itedyo dagita kadagiti amin na masakit. Kat ag-report kayo kanyak, nuan niya ti resulta na kadagiti pasyente a mawarasan iti tsaa.
Matungpal, madaydayaw. In kami nga rod iwaras dagitoy at tsaa nga agas, madaydayaw. Kalpasan ti talong aldaw. In kayo kitaan, noon niya ti epekto day taat siya kadag iti pasyente. Wan, madaydayaw. Ngam ko na dagiti nakapadas iti basit nga isla, nga epektibo ka no tinasao at tsaa, madaydayaw. Pakaydayawak nga dagayam herbalis iti isla, iti masakupan ti Turaya. Iti kadi isla nga ayan ni Dayang Rio. Wan, madaydayaw. Anya ka diti basbasahin nyo, ina. Surat ang naggapukan ni Madaydayaw a Sultan. Maayatan, tanagasan kano amin anang tadanda iti makaagas a bulong. Aginatang da dito'y isla tayo. Ha? Aday may gimatang dito, eh? Ti kadilako tinalaan? Siguro. Imbaga ni Madaydayaw, apag balinendan to kano amang ngagas, iti intero a masakupan ti Madaydayaw a Sultan. Kaya't yu asawan, ina. Agbalin amang ngagas tinalaan. Wen, dakkel pa'y ti ited ti Sultan, akas gunggunana, tanakapartuat kano itinalaka nga akas. No kasta. At danto kwarta nilaad. No pagbalinan ti Sultan amang ngagas iti entero a masakupan na nga isla. Kaawatan abak nang ton. Sigurado dayta, maikanto iti dakkel a pamadayaw, ken permanente a trabaho. Masapol nga rod nga aramatak ti utak ko. Mairano dakto iti dayta a pamadayaw ken kinabaknan. Malik, anya ti kayat mo asawen? Saan ka kumangagaramid manan, iti saan na may parbang? Nalaing ken nasikap to'y anak yo, ina. Isuasaan ka a maipatugaw akas dato, taadon ti madi a record mo. Saan nga umanugot dagiti panglakayan, ti pan nakaipatugaw mo kuma. Itaman pa'y anak ka umay kayo dito'y pagtaengan mi? Kaya't ko kumapasyaran ni Amira, nana. Pasyaran ko nam. Saan ka di akat katawaam laeng ti anak ti kabsat ko? Gapo iti kinalaad na? Saan ita, nana? Nasursurok nga ayaten ti anak ti kabsat yo. Ha? Pudno ka di tinangag ko nga insawang yo? Dakes ka di? No nasursurok nga inayat tinalaad a kaanakan nyo? Mas daawak laeng. Kasladyak pa dyan. Naglaad ni Amira. Masapol apat nyo. Masiguradok akayat nakto ni Amira. Tawan pa'y nagaram kinkwana. Nangato ti kasasaad ko itigimong. Imposible adi na kaya. Imbag, tasimangpat kan dito'y balay. Adda na patag na ibagak. Anya ka di dayjay, ikit? Imay dito'y ni Malik. Kaya't nakang armen. Ha? Imposible ati anak ti Dayang kat umay na arman ti anak ko. Umay laeng mangluko day ta Malik. Ubingak pa idi, kat sang kauyaw na. Kasla na pudnumot iti ibagbagana. May nga anak ti Dayang. Di mo ka di kayat ang maibilang tayumot iti na nga to a pamilya no maasawan na ka? Mamati ka nga't anapod no ni Malik iti anak ko. Kasano no agtuok laang ti anak ko iti sidong na. Jak lakit di kayat ti agsagmak iti kasjay a klase ti tao. Awan pa'y amuna, no di ti agbulakbul kan aguyaw. Rumuar ka kadimanen, ading ko. Mabanak agpasyar iti kabambantayan, manang. Pasyarak ti kabambantayan iti masakupan tayo. Mangikuyog ka kadi iti kadwam. Saanan, manang? Kita ang dalangan iti trabaho da. Nga magmaymaysa ka.
Adamat ti kabalyok ani mole. Makadano naklakit di ti kabangiba nga isla. Babaen ka ni mole a kabalyok. Ang mga numasalamaam dagiti managdakdakes, ngagdakdakiwas iti kabakiran. Idi napanak na ganop. Awan mat nasalamaak ang managdakdakes manang. Bareng awan bandido ang maisarong ijay, ading ko. Makita yung kaditi lalaki anak kaidda iti dalan iti kabakiran, ina. Ha, kasla, awan puot na. Kan daradarat samot. Inta arayatan, ina. Kaasimat. Ay, saan nga taamay sa bandido dayta? Bay anta ka didita, ina. Kasano, no biktima ti bandido. Adamak ko ngam. Kasla makabasol tabat no di tatulungan ti agkasapulan iti tulong. Asit ganta, inta tulungan, ina. Paliiwan tapay ti aglawlaw no adda kadwa na a tao. Ang mga nupalabog laeng dayta. Inayadan ta ti umasidag, ina. Awan ka di pa ni Amira, nana? Kapampanaw na. Iti kumasardam ti umay mo. Wano iti nasapa tapno madanon mo. Apay adiyo imbaga nga umayak ita. Imbagak ngam di namat intaltalak. Insultuin nak dayjay akaanakam. Nalipatan na kadi, asyak to ti agbalin adato ditoy. Numatuloy dayta, isunto ti dayang. Apay ka di asaan da kapay laeng ay patugaw adato. Dagiti ngamin panglakayan nga umapal. Di da palubusan a maaramid dagiti proseso arumbang a maaramid. Kayat mo asawan. Adda saan nga umanamong iti panagtugaw mo kumakas dato? Umapal ngamin dagiti sinalmag. Kastagayam. Isumit lagayam anidayang riyo pay lang ti mabigbigbing. Akas lasandi day di datong nga amam. Madlaw nga datugot ti kabalyo dito'y ina. Kayat naasawen, at dalimabas ang nagtagi kabalyo dito'y. Kayat ka di asawon dayta. Nga dalimabas a bandido. Kat dinangranda to'y tao anaawanan iti puo. Nalabit, ina. Agasan ta ti lalaki. Kaasimat. Ngam saan ta mabagkat? Linungmut kat di kayan na. Tasirok mo ti kayo. Inakpay mangala kadagiti ka sa pulak amangagas ken kuana, ina. O sige, tabantayak. Punasak dagiti sugat na. Madlaw ana parigat. Babaen kadagiti sugat na. Ado tinaunag asugat iti rupa ken ulo na. Dagiti nga ta bandido ti akin aramid kadagitoy. Awan mati sa bali nga agdangran. No saan nga isuda, ina? Masapon nga ilamang taday ito'y lalaki. Ang mga nusubyan dagiti bandido. Adago kayap itilingat ti dadakkala kayo. Ijay to ti pangipananta. Inton makapag na, ina. Awan ka di pa'y ni Amor. Malaman ah. Awan pa'y ngarot, madaydayaw. Itay pa'y bigat api manaw. Apay nga eh. Sana nga ugali ti pumanaw. Adi agsubli adagos. Mas dawak ngarot, madaydayaw. Kunak ngamin amang ikuyog iti kadwana. Ngam nagkadkad mo't. No awan pa'y aging gang agsipngat. Mapan kayo iti kabakiran tabiro kanyo. Matungpal, madaydayaw. Itapay laeng. Ibagak kadag iti kakadwak tagsagana dan. No awan pa aging kainton madamdama. In kami iji kabakiranon. Rumbang asawaran nyo ti kabakiran. Amangan no adadakas ang napagtang ti anak ko. Pag tinulungan ta nga ipan itinalingad ago kayap, ina. Amang ano adamanan umay ama nagdakdakas ditoy. O sige anak, saan samot nga adayo tinasao ago kayam? Ikarigatak, ina. Bagkatat ti bagina, tada kayo mat di talumpuna, tapno makadanon tayo. Saan nga taan nalaklaka?
No, ijay indayon anet ijay treehouse ti pangikabilan ta. Tapnon alaklakat ang awitan. Ay, wan gayam, ina. Inaktarayan nga alaan. Taas si dagmat. Sige, orayan ka, anak. Maikarigatan tamat siguro ang maipan ijay gukayam. Tadwa tamat. Napigsak matkit di, ina. Narwama kon nga agimat kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipan ko ijay treehouse nga umok ko, ako na niikit. Sana madlaw, nga dago kayab ditoy. Tada kay kayo alinghad sakbay adumanon ditoy. Nabanugak. Nadagsan ti lalaki, anak ko. Ipaidata iti dalumpinas abato, nga inapapak iti aduan nagango abulbulong. Tapno saan analamiis ti bato, ina. Saanan nga agdardara? Gapo ka dagiti intapal mo abulbulong. Apagpasardeng iti panagdara ti sugat na. Masapol nga adalat tato'y bandana nga iabungot ko iti rupak. Tapno saan ang mabigla ti lalaki, no makapuot, no makita na. Adakan ka dayta, anak ko. Mabalin mo mo't alingadan ti bangir arupam. Tilaang limpyo arupam ti iparang mo. Ha? Agkut ko ti lalaki, ina. Makapuot san? Kumusta ka, Barok? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Sino ka? Sino ak? Tsaka mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang ipatulod ti sultan iti surat kanidayang Rio. Ama ikan kano iti pamadayaw, tinakapartuat iti tsaa, ama kaagas. At damot simkan iti panunot ni Malik. Iti may sangal daw, nakita da amira kan miya ni Amor, ngawan puot na, kan adda sugat na. Impandangarod iti gukayab, kat inagasan da ti sugat na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagkuti ti lalaki, ina. Makapuot san? Barok, kumusta ka? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Sino ka? Sino ak? Tsaka mo. Anya? Saan mo nga amo no asino ka? Apay nga ado ti sugat mo. Apayan nakapsutak. Sino kayo? Kinanyat inaramid yung kanya. Siyak ni Amira, kat isumat ni Ina. Nakita da ka nga awan puot mo iti sirok ti kayo. Inala da ka dito'y gukayap, tama nga no agsubli dagiti nang dangaran kan ka. Apay nga awan malagit ko. Nasakit ti bagpaging. Papanam ka di manen. Kanayon ka lang agbulakbol. Ikagumak ang mairamanak iti pamadayaw kan kinabaknang. Numay kanak iti pamadayaw, amangan numay patugawak met, kas dato iti masakbayan. Kasano kuma? Ti pagalagadan dito'y lugar tayo. Kat oray amam ti dato, no addama di a record mo, kantakrot ka.
Saan mo amatawid ti kinadato ti amam? Anya nga minday ta pagalagadan. Rumbeng adato ak kuma. Tawan nga ruden day di dato nga amak. Agbaliw, kan agbalin ka kuma a responsable, Malik. Tapno nugutan dagiti panglakayon, ti panagtugaw mo, akas dato. Inumam daytoy, kalpasan ti panangan mo. Agyaman ako na ikala kayo nga gina. Imbag ka nakita ti kabakiran. Apay nga da kayo dito eh. Kasla adayo ti kabalbalayan dito eh. Pudno dayta, agmulmula ak iti makaagas amula dito'y kabakiran. Iso ka nga ano ti bulbulo nga impakpakan mo kanyak. Ken ada tiya nga impapainom mo kanyak. Tapno daras ka maimbagan. Agyaman ako na ikala kayo. Dito'y kayo kanigo kayap nga gigyan. Ada balay mi ijay babati kabakiran. Adamot basit at treehouse ko iti asidag. Treehouse? Apay nga ron, aditi gukayap ti ayan tayo. Di da ka mayuli ijay treehouse. Ken maysa, amang ano sublian da ka dagiti nang dangran ken ka. Iso nga ilimlim mang da ka ditoy. Nalingad ditoy ago kayan. Mangag mo ka di dayjay. Amang ano dagiti bandido dagijay. Amang ano may da kasublian. Awan ka di pa ni Amira? Napanda iti inanay di kabakiran. Diyak maawatan dagi jay nga agina. Kaslad da napatag apapapananday jay. Kasano nga'y amay bagak ti panggap ko kenkwana? No kanayon mat nga awan ditoy. Di ka maawanan iti namnama. Sumangpet lang, ngamtay na kunakon. Sa paem, wano iti sardam ti umay mo. Idi nasapa ak, kunayo ang nasapa da matapi manaw. Idi mayak iti sardam, kunayo asaan da nagawid. Saan asigod nga aramidan na ti maturog ijay kabakiran. Gapo siguro takadwa na ti inana, iso ang naturog day jay. Saan kayo ang mauawatan? Nagulon samot ti utak yo. Anya ti basol ko karang iti bandido. Apay adi nang randak. Dayta ti saan mi nga amo. Inton maimbagan ken makapagnakan analaing, mapantayo ijay purok mi. Masingpet kanila iti tattao iti porokyo. Kanayon dakat katawaan ti kinalaad ko. Nang runa ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio. Kasla nang nangagkunday ta anakan. Di mo ka di pa'y malagip tinagan mo, kan naggapuam? Apay ako nam anangag mo tinagan a Dayang Rio. Iso ti asawa tinatay adato. Awan mo't malagip ko. Apay akastoy. Agsublin to ti lagip mo. Day takit bunga ti panakadangran mo. Si Mangpet yan, ngamayan ni Amira. Imay manen ni Malik dito eh. Sapsapulan na ni Amira. Ibagam iti dayjay amalik inton umay manen. Adi nariribukan ti anak ko. Bagbaga amket di tasungbatan na ni Malik. Agbalinto dayjay adato. Agbalinto anangato ti pamilya tayo. Usarin nyo man tautak yo. Nalipatam ka din ti nararamid dayjay amalik iti anak ko. Nalpasan dagijay. Ti panakaitalo tayo iti gimong ti panunutan nyo. Saan ka mamati anapod no dayjay amalik iti anak ko. Diyak ipalubos nga agtuok lang ti anak ko iti sidong na kunakmanan. Diyo among aramatan ti utak yo. Apay asaan na si kati agpaaram tabalasang kapat. Saan kat ati anak ko?
Apay nga arikapam dagiti maimimbagan asugat iti rupa ken ulom. Sigurado adadakkel to ti piglat iti ulo ken rupak. Awan ka iti sarming ito eh. Awan sarming ko. Makapadismaya ngamin makita ti rupak. Ado ti mangibagay jay bamaan nalaadak. Kat katawaan. Ken irurumandak. Manipod nagkita ta. Nakaabong latta ti rupam. Mabaling ka niya makita ti rupam. Saan? Amang ano inton makita nak. Kat adaywan ken irurumanak to. Kas kadagiti daduma. Saan ka kumangagsangit, Amira? Iti panangas asikason kanyak. Nakitak ti kinasingpat kan kinagagat mo. Italaang anad anak iti tao anasaya at ti panakilangan na kanyak. Idi, kat nila ang nanang ko tinasaya at kanya. Kumusta ti panang sapulyo kon ni Amor? Napan kami iti amin ang mabalin aserkan ti kabalyo. Ngam awan mo't nakita mi, madaydayaw. Nakadanon kayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla. On, madaydayaw. Ayan nga rudan di anak ko. Sawaran mi amin apurok. Kan kabalbalayan, madaydayaw. Sige, kat ikuyog mo dagiti daduma aman nakigubat. Tapno ado kayong agsawar. Matungpal, madaydayaw. Itamat lang. Rogyan min ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan. Kalpasan na, mapan kami iti kabangibang nga isla. Kabaalam ka din ti Magna, ta sumalog tayo iti purok. Kabaalakon. Kaya't kumat na makita ti porokyo. Agsagana ka nga rod. Inton malam, sumalog tayon. Apay asaan nga ita? Mangala kami kaniina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag kan urno nga iti treehouse. Apay adi ibilag itirwar tapno daras magango. Masapula saan ang mabilag iti init. Tapno saan ang madadaol ti raman na. Adapay sa bali a proseso. Tapno agtali na ti bilag na. Tapno epektibo a pagagas. May saka nga herbalist? Ibagatakas tan. Nakiseminarak idi. Kan adalibro a pagbasbasa kadagiti proseso. Sige, taumay kayo tulungan. Kabaalak matan. No makadanon tayo ijay purok. Anya ka di tiyawag mi kan ka. Tinagan mo ti kayat ko asawan. Awan mo't malagip ko. Oray anya ditang tiyawag yo kanya. Agpada kayo kading agina anakurang ti panagpampanunot na. Apay anang isangpet kayo iti burangen dito'y balay. Saan na burangan ti sangaili tayo? Di ka kumamot agbalin a bastos. Tasyak pa yan ti bastos. Nang pidpidutan nyo di tatao. Ang mga numay sa bandido. Saan mo nga'y taltalag tikit ko? Kasta na dayta. Kaslada kurkurang na. Da kayo nga agina tadda kurkurang na. Kas kailan ang ngalay ti bato nga impak ulyo di ta ulo yo. Imbag no sa anak ang mairamraman iti mabaling nga aramidan di ta tao. Ha, di ta kayo manlangan. Pasensyakan, Barok. Dalusan tayo pa'y tibasit abalay di taro bayan. Taisupay laang ti pagyanam. Awan ka di agigyan, nana. Pagin inanaan mi iti day di asawa, no napudot ti panawan iti aldaw, Barok. Pagyamanak no itulok yung agyanak kita, nana. Awan mo't laang ti agigan, Barok. Ano sam laang, tahabasit laang abalay. Nalawa day ta na pagyanan ti may sa atao, nana. Ano sam nga rod, Barok. Ano sa inyo nga rod adalusan ka ni Amira, tagluto akmanan iti ilakok. Nabayag ngamin ajak naglako. Jak naawatan ti ko na ni Nanamiya nga agluto iti ilako na.
Anya ti ila ko na. Agluto iti kankanan. Sana isursur iti kabalbalayan. Dayta ti pangalalana iti kwartana. Syakmat, makumikumak iti mulak a makaagas a bulbulong. Aramidag at tsaa a pagagas. Apay nga ijay pa'y bantay. Kat nalawamat ditoy. Kanayon dak asutilan dagiti tattao ditoy. Kaslasaan a tao ti pangibilbilangan da kanyak. Si kalaang tinagbalin agayem ko, sipud ubingak. Ngam nasingpet ka mat. Apay ati rupam ti kitaan da. Saan ati kinadalos ti pusong? Jakman ammo kadakwada. Ibagada abakesak. Ibagada nga ijay kano kabakiran ti bagay ko apagyanan. Ngam napintas ti treehouse mo, ijay kabakiran. Pakalaglagi pakday jay iti daydi amak. Iso tinangaramid ijay. Idi saan pa'y anatay iti sakit. Amam? Kaslaad da inawagak iti ama. Ayan na nga ta. Simurot ka diti burangan ije bantay. Umasidag kumati napintas agasat kada kayo. Ngem abugan nyo kitin. Anya ti kayat mo asawan. Namin ado nga imay ni Malik ditoy. Tagayat kin ni Amira. Ngem nang isang put kayo kit din iti burangan. Naglaad met nga rod apada ni Amira. Gapuanan laang dagiti piglat. Gapu iti ado asugat ti rupa ti estranghero. Apay nga insang put nyo. Binaybayan nyo kumaanagawid iti naggapuan na alubong. Ilyan samot. Di na pa'y nga rod malagip ti pagawidan na. Ay, napintas nga agpay so tarupam. Ngam nalaad mo ti ugalim. Pagbabaw yan yun to ti panangisang petyo iti burangan dito'y balay. Panawan nakman kiti ditoy. Tama nga numaakaran ak iti kinama diti ugalim. Bimalbalasangan ka. Ngam nakaibaklay kakit din iti sangasako a bulbulong. Ibatim, tasyak ti mangawit. Kabailak mat ti agawit. Narwama kun nga agawit iti nadagsan. Basta ibatim ko na. Siya kon ti mangawit. No di mo pala ibati, pati sika pakiawit kon. Kasano ko maapati siya akit pakiawit mo? Ibaklay ka as ibabaklay mo't iti sako. Mabalin ayamat. Apay ko maasaan. Basta saan mo mat nga ibatan ti awit mo. Kasladwa kayon nga awitag. Idisok man laangan. Tapno saan apati siya kat pakiaw-awit mo ako nam? Nalagan lang mat ti bulong. Iso nga orisi ka kat kabaalan kayo nga awitan. Napigsak pa lang amag na. Apay ko maapaawita. Awan ka di pa'y ni Amor nga anak ko. Adda nakadamagan mi. Nga adda kano estranghero iti may sa apurok iti kabangibang nga isla. Madaydayaw. Estranghero kunam. Amangan mo ti anak ko day jayan. Apay adi pa'y lagawid. Dayta nga rod ti pakasdawak. Madaydayaw. Nukas tangarod. Intun mapan kayo ijay nga isla. Umayak man. Umay kayo? Madaydayaw? At dangamin inkarik ijay. Ngamga po tamakumikom tayo iti panagpukaw ti anak ko. Saan ko pa'y anaitad ti inkarik? Imbag ta nasabat ka dito'y kalsada. Anya ti aramidan ta. Tapno pumanaw ti insangpat da Amira nga estranghero. Anya? Estranghero? Sino deta? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Day tamat ni atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispya ti bandido. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan
tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapuot ni Amor nga inagasan ni Amira. Ngamdinan malagip tinagan na, kan ti kinasya sino na. Intuloy latamat ni Amira nga inagasan da ito'y. Idiagangay, inkuyog da ijay purok da, kat nasuron ni Aya. Iti sabali abangir, saan mat anagsarda iti panagbirok da kan ni Amor. Iti mat ayan da Amira, naragsak da Amira kan Amor, kabayatan ti panagtrabaho da, iti makaagas amula ni Amira. Iti may sang aldaw, napan ni Aya kan ni Malik. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa kang ulo na. Anya? Kasanon, no ispya ti bandido ti lalaki? Day tamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispya ti bandido. Masapol a matiliw ti ispya. Narigaten no maisagmak tayo iti dayta lalaki. Marurudak iti dayta lalaki. Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira ang mapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden dayjay kabakiran? Anya nga itiyam mo. Kuna ni Amira, at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw ti ispya dagiti bandido nga dayjay balay danana aya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ni nana aya amismo tinang ibaga nga ispya dayjay a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yo, ket paikulong yo. Mangibaw na kiti mapan mangayab iti dakdakam matem a tao. Imbis ti garak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak adayang. Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat? At tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taong, ina? Malik, saan ko apatiliw dayja at tao? No di kat paayabak laang takasarita. Isalog ta dagito'y napagangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impaki iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko napanunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiroroman kanyak, dagiti tattao iti lugar mi. Naibagam anaagasan dagiti kapurokam. Idi adu ti naggurigor. Pudno dayta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damat gimatang iti adu at siya a makaagas. Sultan? Kasla da malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip. Dumtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akasla malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga ti asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang gana at ijabasit abalay. Amang ano dyan panang damag ko, no adaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilya na, ina. Huwag nga agpayso.
Kasano no adda asawa kan anak na. Kaasida mo tamangururay kan kuana. Ngam adda ditoy, adi na amo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kayat apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarin-rin nabak mo. Italaang nga makitak nga agkatawa ka, no kasdi nga agrin-rin nabak kayo. Malidayanak lakit di. No pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung pa'y tsindaan. Adala na patig agagaraak dito'y tsindaan. Ado ti tao ang makakitkita ka data. Di na kumapain, pangasim. Apa yun anak pa rin tumang ka itisango. Kidawak asong batang nak. Tay kalaysakan ta. Imposible ti kidawam. Anak-nak ti may saadayan. Dato tinatayin nga amak. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat. Ladingitat. Ngam, di ka mabalin na sumbatan. Ditakan. Sinalpag-alad. Imbabain nakit din. Pinanawan nakit din. Kat ado ti nakakita at tao. Tipis ti ang babae. Ti ka di estranghero. Ti ipampanakal na. Apay, dagiti nakita kakasasa o malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada. Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di kaagaramid manan iti madi a record mo. Nasingpeten to'y anak yo, ina. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka tinaaramidam anasaya. Uray kitain nyo, ina. Mas dao kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano numaamman ni Dayang Rio nga innalayo. Dukutan minton rabii. Masapul nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. Ada vacation house ko iti asidig ti igid ti maybay. Ada rehas na. Iti ka di asidag dito'y abaybay. Adda nga agpayso balayo itay. Kasano no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat. Ada dakes a mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadangran mi ngay. Kasano a mairano dak no dangrak tilaad. Kayat ko a makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gangan na et. Ado ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan tigang ganaat. Si putak man ida. Adda impaangot dagan kuana. Masapul asurutag iti nalimhed no anya ti aramidan dagan kuana. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di da namnamaan asurutag ida iti nalimhed. Adita, imbagkat dan kat pumanaw dan. Agunayak matan. Aglingadak kadagiti narukpos ababasit akayo. Kita, no anya ti aramidan dagan kuana. Asino ka kadi agang gannaet? Adda kadi relasyon nyo kini Amira? Awan din relasyon mi. May saan na patig agayem. Inagasan na, hindi ka bakiran.
Jack amo na sino dagiti nangdangran kanya. Isu kaya managlaad ka. Ditoy akla. Ano tipiglat mo? Dengga. Gapwanan ka di dayta, Noan dagiti niya ti kulam, anang bagbaga ni dangran kan ka. Malik. Kas nangarod, apo. Agyan ka pa'y dito aging ka ajak magunod ti tartari gagayak. No agpaarayat ka, at dadakes ang mapasamak kini Amira. Pangasino. Saan nyo adangran ni Amira? Kaasimot. Isu nga ikarim asaan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsungbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbagan ni bakit ayat ti kaadam iti balayda Amira. Talaga Parang idag amin adakas akayat day ko. tamalik. Basta saan nyo kumaadangran ni Amira. Sakbay pa'y apumano kami. Dakas na talaga. Ato'y timaramanam. Sa iro. Kartangak ti pumanaw dito eh. Ina. Ina. Ada ibagak, Ina. Apay ka di anak. Di ka kanipay nakaturog. Inaladag iti barkada ni Malik ti estranghero. Impanday ti vacation house day ti asidag ditoy. Tapay. Anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na ngamin tiganggan naat. Nagdakasan ti kabsat ko. Tanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tiganggan na at ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak ken kuana. Bayam, tamasapa ta mapanubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy anapasamak. Ibagam ka dagiti kakadwam ta agsagana ta. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak. Umayak mat ije kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayaw a sultan. Adu ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo. Madaydayaw a sultan. Ije samad basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayaw. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantay, ana magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan. Anagdamdamagan. Adalaang may sa idi abarito ang nakaibaga. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot. Takini tayo no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no. Madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mo't analaad ni Amor nga anak ko? Kaya't naasawan sa baling arod. Iso asan mi a sinurot. Madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarupam. Apay nga tanga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Ket may turada pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan ka is kan na ti pagsaritaan ta. Sungbatam kit di ni Malik. Tapno agbalin kamot adayang inton madanon taldaw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso. No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pa'y laang danga. Anya pa'y laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan itinasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako nayo. Ngam ayan na itahan. Nusong batam ni Malik. Sigurado makita mat tigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan niyo kan ni Malik, Ikit. Anya ka diti maipaay ko ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay ko matasaan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan ti dakas akinon sintik. Adda ka di kayat mo asawan, itidayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang kanaat at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa balay, tanalipatan na tinapalabas na. Adda ka di parikot, itidayta, Mia. Idirabi, imay dinukot dagiti barkada ti anak yo, Dayang Rio.
Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko. Kat impan dati kang ganaet iti vacation house yu iti asideg. Iti igit ti baybay, dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamot gayam itirwar ti pagtaengan dadayang anak. Mapan kayo ka di iti vacation house? Dayang? Ina? Wen anak, bareng adapay ijay ti ganggannaet. Talaga nakitak ida iti rabii. Dinanog na pa'y tigang ganaat, sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko ti pimanaw, sakbay a rimorda. Anya ti basol ti ganggannaet. Apay, adinukot da. Amang ano da pa kay naigan iti panang bastad ko kani Malik, Dayang. Nagaram kadikan ka ni Malik. Amok akon ko na nalaang dayjay, Dayang. Isu atap no agsardeng. Imbaga ngawan planok amaki asawa. Naglukon a Malik. Isumot lagayam anala daw asimangpet idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan na kaitid ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist, kan ti panang sapol tayo, iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jay basit nga isla, itamat laeng. Agrubwat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga ruden. Impakamuyo ka di iti dayang, amapan tayo iti isla, madaydayaw. Saanen, tapno sorpresa. Dumanon tayo latta ni Jay. Amok mo ti barangay hall day Jay. Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito'y tinangipananda, Dayang. Barang adapay di taunag. Adda tulbak kanyak. Sige, lukatan tayo. Nanamiya, Amira, Isu ni Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi na Malik anang dukot kan ni Amor. Nakita ni Amira, kat sinurot na iday tinalimad. Kat nakita na tinang ipananda kan ni Amor. Imbaga na nga ron iti inana. Kat nagpatulong da kan ni Dayang Rio. Iti sabalya bangir, nagsagana da Sultan Amir. Amapan iti kabangibang abasit nga isla. Kabayatan na, nakadanon da Dayang Rio, Mia, kan Amira, iti ayan ni Amor. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adda tulbak kanyak. Lukatan tayo ti Rida. Nanamiya, Amira, Isu ni napataga Dayang Rio. Ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Dayang Rio. Apay kadi adinukot da kada Malik ganggan naet. Tsak maawatan, napatagadayang. Imbaga na asyak kano tilapad iti panagbalig iti panggap na.
Anya kanuday ta apanggap na. Saan ko nga amo napatagadayang? Asino dagiti kakadwa ni Malik anang dukot kan ka. Saan ko nga amo tinaganda? Nga mabigbig ko ida no makitak manan napatagadayang. Agawid tayo ka din, Amira. Amang ano dang randa ka, taday tati imbagada. Anya ka di pa timbagada kan ka. No agpaarayat wano aglibasak. Dakas ti mapasamakin ka. Anya ti aramiden tayo, napatag-adayang. Amang ano siyak ti isarunuda adangaran, wano dukutan. Agdiretso tayo ijay barangay hall. Pabantayan kayo pa'y. Ha? Kasano dagiti mula kan dagiti bulbulong nga da ijay treehouse. Dagiti isupot ko at siya. Saan gayam anasaya at titattao dito eh? Saan kang agdanag, Amira? Di na tayo baybayan tinamarswa. Awan mo't basol tayo. Paayabak amin nakakadwa ni Malik. Tapno awan ti ibaon na amang dangran kada kayo. Kanayon nak nga iruruman. Gapo iti kinalaad ko. Ita, arman na. Ita taadda tayo dito'y barangay hall. Sungbatam amin adamagakan ka. Anya ka di tinamagan nyo na patagadayang. Apay anakadanon ka iti kabakiran amasakupan ti basit nga isla. Naggapuam ka di. Saan ko nga mo na patagadayang? Amira, isalaysay mo man tinapasamak? Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tiyaangay naramid ko. Napan kami kaniina ijay kabakiran. Tapno agurnong kami manan iti bulbulong. Nakita mi ti lalaki nga awanan puot. Kan ado ti sugat na. Tinulungan mi napatag-adayang. Posible nga taadag iti bandido tinangdangran kan ka. Talaga ka di nga awan ti malagip mo. Adda malagip ko, Sultan. Ngam sana klaro di ti panunot ko. Ken adda malagip ko adda yang Rio. Ngam saan lata klaro? No ammom kuma, no sadino tinaggapuam, tapno isublida ka iti lugaryo. Pag ginanaon tayo kadidag iti kabalyo tayo, madaydayaw. Nabannog, kan makaing inom dansa. At dawaig iti asidag apag inuman tayo. O sige, painuman tayo ida. Kan baybayan tayo pa nga agarab da. Medyo nawati-wati dalyasaton tayo. Kasi mo't dagiti kabalyo tayo, madaydayaw. Imbag ta narabor dito'y apagaraban da. Hempun mabsug da. Ituloy tayo manan ti agdalyasat. Madaydayaw. Imbaga, taawan masalamaan tayo dito'y abandito. Masapul ang nakasagana tayo iti anyaman nga oras. Di tayo laam mo. Nuadakit di rumkwas, di ta kasama ka na bandido. Marpo kumaamin na bandido. Tapno awanin parikot. Intun masarakan tayo ti anak ko. Dagiti bandido, ti isaruno tayo abirukan. Nusungbatan kumamot ni Amira ti anak ti dayang. Adda posibilidad na amay sa akmat anaturay. Saan mat? Tanagpada da iti inana at dida ang mga aramatan ti utak da. Masapol nga ikagumaak ang maasawa ni Malik ti kanakak. Tapno maaramid ko ti kaykayat ko. Inakit di makisinarakan ko na. Tapag tulagan mi ti sumarunong nga addang mi. Paayabak dagiti kakadwa ni Malik taong may daditoy. Uray ni Aya,
Masapol ang mapaayaban mo't ditoy. Pati ti kabsat ko, mapaayaban mo't dayang. Rumbang laeng. Paayabak pa iti anak ko. Tapno saan amarwam nga garamid iti saan arumbang. Sa bagay, no saan ang maikan iti pagnakman na ti tao nga agaramid iti dakes, saan ang madidigra. Iso apayabak amin nga adda pa kainaigan na iti pan nakadukot ti estranghero. Anya nga taaya ti didakinayat iti estranghero. Kakaasi, tadi na malagip ti kinatao na. Masapol asaan adang ran ti estranghero. Tamangan no adda umay mangsapol kan kuana dito'y lugar tayo. Imbag ta nagranata dito kalsada. Anya nga iti inaramid yu iti estranghero. At ay di may saka dagiti balay ko. Ingkulong medya makaamumat nga agluto iti kanan na. Una, naglaingan ngay no addapay lamang luto iti kanan na. Apay, ari? Adayamot ari analaad. Kuagayam. Laglagi panak to. Numadanon to asika ti agtugaw adato. Ariglado dayta. Agyan kanto iti pagtaangan mi, ket may sakan to kadagiti agserbi ijay. Addan tumat turay ko, no agyanak ijay pagtaangan ti dato. Una, iso ngay kagumaam nga alukuyan ti kaanakam, tasong batan na. Ha? Adda sumungad alalaki nga agturong dito'y ayanta. Itataadda kayon ditoy. Orayan tayo pa'y dagiti kakadwayo. Sakbay amang rugi, tirumbang ama aramid. Anya ka di dayjay napatag-adayang. Apay ka di, inakadayang. Anya ti kunayo arumbeng ama aramid. Orayan tayo pa'y tinaduma. Adda na panangayab kadakwada. Malik, anya nga tatibag at tinapatag-adayang kadatayo. Urayan tayo lang timbaga na mauray. Amang ano pagsayatan. Nagsayatan, nagdapagsayatan. Mas daawak no asino dagiti adda iti uneg. Kunamat namin ni ina a madamdama tayo asumrek. Agyan tayo pa'y dito'y balkonahe. Magagara naklakit di amangam mo. No apay ang napayaban tayo dito'y. Adda di tabal ko na iti barangay hall dagiti na paayaban. Di da tayo pa'y nakita, tada tayo dito'y unag. Iso a pinagyan na tayo ni Dayang diti unag. Tapno di da tayo makita ti sumungan. Apaman ang makita da tayo dagiti na paayaban. Amudan ti basulda. Saan anasaya at kagnagan iti Malik? Awan pulos karbangan nang agbalin adato. Uray sigod adato ti amana. Iso asaan apin alubusan dagiti panglakayon ti panagtugaw na kumaadato. Tasaan anasaya at ti kababalin na. No agbalin adato ti kasjay a tao. Jak ammo, no anya ti pagbanagan ti iturayan na. Pudno takunam. Kasano ang makaidaulo? No di na pa'y madisiplinaan ti bagbagina. Dandani tayo ni ti purok. Madaydayaw a sultan. Agdiretso tayo iti barangay hall ti Purok. Matungpal, madaydayaw. Asidig mo ti balay ti napatag-adayang iti barangay hall. Masapul a paayaban ni napatag-adayang Rio ti babae a herbalis. Taitad ko ti gungguna ken pamadayaw. Mabalin tayo ti agpatulong kadakwada. Amang sapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga aday tatikid dawag kanidayang Rio. Sapay kuma, tamasarakan tayon, madaydayaw. Anya dayjay. Arin padagdag iti kabalyo asubungad. Ado ti sumungad at tao ang nagtagi kabalyo. Anta ka di sa nga ili ti purok tayo, ina? Awan ti amok. Agridam kan agsagana tayo. Amangan no bandido dagita nagtagi kabalyo asumungad. Anya ti aramidan tayo, ina?
Masapol nga agsagana dagiti man nakigubat. Agsagana kayo! Kitaan nyo ti kawas ti imuna ang nakakabalyo, ina. Ti sultan ti sumungad. Imposible da ito eh. Apay nga awan pa kaamon ah. Agtamad tayo amin iti sumungad a sultan. Apay nga'y naput mo ti ulom. Nasakit ka di? Ti mangag ko nga rin padag ti kabalyo. Pamilyar kanya ka. Anya ti kayat mo asawan? Mabalin ka di arumar tayo. Takitaag ti kabalyo. Malagip ko. Ayan ti kabalyok. Awan mo tinakita mi a kabalyo idi ijay kabakiran. Sika lang mo tinakita mi. Adda kabalyok. Ayan nan. Mga rugi nga dan malagip mo. Senyalis nga inot nga agsublin ti lagip mo. Dagijay nga aring padag tinangag ko. Hindi kwan. Aduda anang kabil kanyak. Asino da? Apay a kinabil da ka. Awan tinakita yung apasiking ko. Adda ijay ti rob ko. Ayan tay kabalyok. Naimbag nga orasyo, madaydayaw a sultan. Kinalaat da kami, madaydayaw. Naimbag nga orasyo, madaydayaw. Kastamot ka na kayo. Kaya't ko kumaapayaban dito iti kunada a babae, a herbalist. Tika di ka anak ka kumadaydayaw. At dapay siya ang alako na ije balay mi. Oh, sinalpag. Dinak pa'y sinungbatan tilaad. Napanan nga tatilaad. Ti herbalist, kunayo, sultan. Kasta nga ron, dayang rio. Amom ka diti, tao adakda ka matag. Oh, adda di taunag, sultan. Anya ti kunayo, ina? Adda dito'y ni Amira? Inakpay parwaren, madaydayaw. Amira, kaya't nakaamakita ti sultan. Sultan, kunayo napatagadayang Rio. Imay dito iti madaydayaw a sultan na patag-adayang. Anya ka diti masapul na ka ni Amira nga anak ko. Kidaw kasumango kan ni madaydayaw. Tapno maamuan tayo ti gagara na kan ni Amira. Mga nuumay damanan gumatang iti tsaa a makaagas. Mabalin ka di arumwarak mat napatagadayang Rio. Kaya't kumat amakita ti sultan. Ibilin ko ang masapul nga agtamad kayo kan ni sultan. Iso ti kangatuan amang idaulo kada tayo amin iti agdudu mga isla iti masakupan na. Pati ka di siya kat mabalin mat arumwar amang kita iti madaydayaw a sultan napatag adayang Rio. Apay nga imbaga tinapatag adayang nga da ija unag ni Amira. Amang ano adda na pan na imbaga kiniina. Wano kadagiti adda di taunag. Kasta nga ta. Ngam apay nga ta akayat ti madaydayaw amakita. Oh, sayang ti gundaway ko kuma. Anya ti kayat mo asawan iti sayang. Amang tutong palan ti sultan ti imbaga na. Ngayon na itidakkel agungguna kan pamadayaw ni Amira. Gaputado tinaimbagan iti tsaa nga inaramid na. Kasta ka di. Mairaman nakmat nga rod no kasta. Kabalay kan ikit nakmat. Apay, tinultulungan kadimat anang isagana kadagiti masapsapol na nga agaramid iti tsaa. Masapul ka di pay dayta. Intayo nga rudan, tapno makita yung mat iti personal ti sultan. Ngam ulitak, agtamad kayo no sumango kayo kan kuwana. Agyaman kami napatag-adayang Rio. Agyaman kami unay napatagadayang Rio. Sika ti umuna arumwar, Amira. Ti estranghero ti maudi. Sige, intayon. Matungpal napatagadayang Rio. Kayat nga ta ti sultan ang makasango ti kaskanyak napatagadayang.
Apay ko maasaan. Iso tinangibilin apaayaban ka. Ngam, apay ko man, napatagadayang. Maputang aksamat. Awan ti rumbeng nga pagbutngam. Adak matakadwam. Intayo kit din, taagur uray ti madaydayaw asultan, iti balkonahe ti barangay hall. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayong TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.